Бүгүннерге Саха Республикатын ыксаллах быһыга майгыга министерстветін территориальный органын салаячытын солбуячы Аркадий Филиппов салаячылах бөлөх орта Халыма коратыгар үлеләйті. Ол күрдік үлелер бөлөх штабной үрағы гытта сааскы халааҥҥа бэлэмнэнэн тургун кытта билисті Александра Хабычарова сырдатар. Орта Халыма коратыгар аспыт сылтан быһыр көрдүр солус патерилден үлетен саҕалаабыта. Ол курдук байыстар алларынан аян соолунан үс Халыма районун итенне үөһэнен абыйга момага ыксаллах быһы майгы тахсар түбэлтетигер көмөҕө тиийэллер. Быйыл бу 2015 жыллака 2 поисково-спасательный үле болбуда. Онно 6 киһи быһаммыта средства связи бартавар хатчылды бу хобутурунан эттака бартавар. Билим бу поводковое мероприятие беленне турубут. Бу мобильный пункт временного размещения ден развертывайдан береркели юринатария. Гидрометия сулуспа быйыл Орта Халымага тенне зарянкага у критической тахамга тиеган сабагалыр. Оноха сааскы халааатылар бэлэмнэни оройуоннара терехиннахтык саҕаланна. Ол курдук дамбаны бөгөргөтү громкоговорительлери турору быстах кемге олорор пуннары терии мантан инне күстахтык барыга. Олгынан баран манна тохагалан теканада бу бөгөргөтүлери дамбага күскө барыаннада. Этенне иккис вопрогынан кылва вопрогынан онна усты вопрогынан болар вертодром вопрога турар. Аны те вопрос баарылар түгөнөр манна үпкатчы эрейлер. Аны ол үрдүкө халалта республика правительството көмөлөһөден оройон салалтата бекерелдах. Быйыл ханнада хаар норманы таханан түһэн сааскы халааатылар хайда хаахын кимде билбет. Олары нердеттен бэлэмнэннэкка сөпкө жаһаннакка барыта этеңге аахы хоромню да агаяк болууга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Орта Халыма.